Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises (MSME) की Livelihood Business Incubators Project Makada kumjali singani tara taruk tara tareta lupa crore aniga lakh humbutara mapan changna semgalakhiba 6 chamber cold storage plant mai phangdaba amadi machinery yadabana maramoiraga kangkhathang oiduna leire nakalamaromda Comptroller and Audit General of India की report की matungina Livelihood Business Incubators Project की makada Laikiba lupa crore mariga lakh kuntra की equipment humbutara humdoi की manungda lupa crore ahunga lakh kunga taruki oigadaba equipment nifugani thoidi sizinaba yadana leire haina MPCC की president MLA के Megasandra फोंदोक्रे wafam asing asi nilakuthi da leiba Manipur Food Industries Corporation Limited amadi lamphel da leiba NIC office da MPCC की president के Megasandra luchingba Congress party की team amana chatkiba yengsin khongchat amaga mari leina फोंदोखिबने Yangsin Kongchat aduga mari leina mahakna makhatara duna hai Nilakuthi Food Park ta leiba 6 chamber cold storage plant asi chahi mapan gi mamangda MSME gi senthang makhada lupa crore anika lakh humputara mapan changna sabalo shinkhibane cold storage asina miyam da off season fruit sing preserve tawduna thamlaga miyam da off season oiba matamda fanghanna bagi pandam da sakhibane adubu laibak thibadi hairiba cold storage plant asi hek haurakpadagi ngasi fawbada nomata function tawdana hauji faw leiri Thabak phangdaba praja miyam da kanaba fanghanaba semkhiba cold storage asi sahi mapan suraklaba fawbada mathau tawdana kangkhathang ama oina Leingak na thamliba asigi maram karigino cold storage asi khakta nate asiguma project kaya ama ngasi lamdam asida mathau tawdana leiri asiguma project sing asi mathau tawhalagadi praja miyam da kanaba kaya soidana fangani maram asina Palliba Leingak asina athubada ideal oina leiriba project sing asigi matangda investigation ama tawgadabani haina mahakna phongdukhi Hairiba Nilakuthi Food Park sida leiribasi paisa kaithokre aduga sahi mapan gi mamangdagi mafamsi sagatlaga completion tawre aduga hairiba cold storage masigi facility sina parja mayam da akhoi gi masida cold storage da akhoi gi facility si piraga mayam si karbar tawba adagi akhoi gi matam gi mahai marong lolakpa mayam singsi sida aikoi sida store tawrakanda freezer sida thamakanda unseasoned fruits mayam sing adagi mahai marong mayam yonbagi facility se parja da pigedabane ado hairibasi paisa se kaithokre aduga sarakanda thamakanda nongmabok function tawdi adubu aikoi sports da lakpa kanda aikoi gi kai khumna jariba officer Mayofi unobada tha ani kumbati chamber taruk leibasida chamber ani di the horticulture department na sinagi hai adubu hek haukiba akhoi gi masigi function tawba yaba haukibase masidagi amukta haudri Kuki MLA Tarana Assembly gi mifam thangna na yaudabagi matangda hangba wahang amagi paukhum piraduna mahakna hai Hauzik lamdam asida thokliba irang asi warushin ama purakpada MLA pumnamakna Assembly gi floor da khanafam thoi tangai fadragadi center gi matenga loinana Kuki MLA Singsu Assembly da Kouduna wa khanaba Yaohanba Haibasi Palliba Leingak asigi Toufadraba Thoudang Amani Kuki MLA singna thangna na Assembly session asida yaudaba sina irang asigi warushin purakpada tinthabagi macha ama oidi lamdam asida tangdu leitaba hanjilakna bahonabada MLA pumnamakna amata oine Assembly asida saruk yaminaduna isu asigi warushin ama purakna bahotna minasi haina mahakna phongdokhi akhoi gi Kuki community gi MLA su yaure haraga masi settlement nama porokpa haibasi government sigi mathauni aduna masi yaudaba haibasi solution porokpada awaba oidoini aduna makhoi yahunba yauba haibasi tangai fadaba lei aduna yaudaba haibasi santi porokpada thintha duini aduna aigi side gi party gi side gi di masi mo yaugadabani aduga Manipur santi hanjilaknanaba akhoi honaminagadabani santi natana hingsana akhoi da kanaba parjada lamdam sida chakho thorangda parja khudimakta section khudimakta ngasi waribase violence na hingsana akhoi kanabamta porokpa ngamde haibasi history na adum akhoi itihas na khangre mi kaya communal da sinekhiba conflict kaya da sinekhiba mayam se kanabamta porakhide aroibadadi shanti na loina mai pakpa oikhi aduna akhoi punna phaminara kanda assembly sida tare tara thokna khanare hairakanda community khudima Kuki gisu maitai gisu loina maksi yaure hairakanda
ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯅꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯤ